Kardom korte ingjir lapen Karbi rat aphan, atum aphan neli ahin pen ning kangsam ning aklong pen atum aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen korte ingjir mate kedo-an ta labangso alam-arjan kelang atum kedo-an aphan ta neli choningri ke lapen lo, atum labangso alam-arjan kelang pajut sop anji aphansi neli ahin pen atum aphan choningri-iklo. Athe nanglitum alongsi angbong pen damji pulo tangte neli lam kaningje nanglitum matha dam thekthe atum te neli lam nanglitum chini pamemedet pu lasi neli lam kachiniji kachini kangtungji do pulo tangte labangso video ba laso labangso alam-arjan jut sop an nanglitum aphan kelang aphansi atum ahin pen choningri. Lapen isi alam korte ingjir atum, nanglitum jongsi non pu anta neli channel aphan subscribe lang te kachinghon pen, neliphan support pen neli channel aphan subscribe tha. Jongsi labangso video lang pen atum la jongsi langno dak akechokche information nangtum akechokche si neli nangthan pulo tangte neliphan comment pen nangtum ning puphe alam sitame neliphan nangpu me lapen ke labangso alam-arjan along dislike di nangtum nangpiji ning hang sitame neli ning arong pen pe lapen asose neli ta kemeji aphansi neli ta matha ponpo. To tangte korte ingjir atum nelitum lam chethan pon nang pini alam ke lapu henlo. Karbi atum ta penang an kecharli kethek ke-un atum ta dolo. Ason thakthaksi charli dodak atum ta dolo, charli pen ade chepadun ta dolo. Athe ke lapu henlo korte ingjir atum. Kopi pulo ne methang chini penang an Karbi methang ne neli pen chengloklo. Penang an atum ke Karbi alam ningje ta ningje-o-e, Karbi alam ketok ta chepakeng thekthe, lason thaksi non the nanglitum ta thek ponlong papai, ilitum ta thek ponlong pronglo. Pindeng suponlong pusitame designer atum ta design thek ra pone pini Karbi Anglong designer atum ke. Pini pekok sitame, ajat puvoiphit sitame, kosonson kopi a-style atum ke la methang ta mathadun thekthe. Non ke pini adim along ta kachiji nangji, pini arloso pimar atum kachiji nangji adim along ta chi-um irong, pekok chekong adim along ta apha chi irong, vankok, vamkok ta sitame pilo ha, abang chekong ni kora, achithorong chekorong, ason thakthak. Ko isi alam pulo tangte Karbi alam, methang epi alam Facebook along pen ta nangtum thek ponlongji, ba ilitum sitame thek ponlong pronglo, kechokche pusitame non het jonglo lake nanglitum ta thek ponlonglo, ba ilitum ta thek ponlonglo. Rongker karkli aphan abangke Rongker puja. To nangli nangli matha pon ta. Lason jongsi ilitum, lasonsi chelar ponbomlo, bang anatsi ilitum dunbomlo, non ason Rongker karkli aphan Rongker puja, lason thakthaksi non ilitum irong irup amen an sitame bang parok ba kengsang alam pensi ilitum hai irlaplo. Lason pulo tangte ilitum jongsi epi alam chinghon he pulo tangte, komatsi epi alam chinghon nanglang ma, lasi ilitum pen chenglok, ba neli pen chenglok, nangli pen chengloksi epi alam chinghonji aphan bor-i nangpo. Lasi nangtum isi lang tame pulote Balapathar adim ke Sangpi Hidi, lahai pusitame itum chelar nang, chelar pon nangpo, lason thaksi lam ta itum ke avebompo. Ako penang an korte ingjir atum ke Facebook along sitame kilo. Non helo lake, non ningkan kimi, pini ningkan helo, lasi ningkan kimi along sitame, ningkan kimi, ningkan pu adim ta ningnan to. Lahai sitame kopi pulo ma, kethek si kethek thilo ma, mante kopisi kemathalo ma. Ason chokchedet tiki, ante isi alam, nahok le tok along sitame FB along sitame message tipi sitame majok korte ingjir, Karbi korte ingjir atum. Nangtum kopi apotsi short form ke-en pon ma. Lasi nangli matha pon ta, lang aphan ta LAG. Kabuji atum ba kachini atum chini tahai po, pusitame chinidet puvoiphit sitame ilitum kechetok thor chiva aphansi neli nangtum aphan choningri lo. Athe pulo tangte mo aphi lapu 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 lote mo itum pen aphi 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 mo itum aso asuan ke mo ke hala lang aphan ta area anji chetok lok chot. Lasi korte ingjir atum, nangli ta inut Karbi, neli ta inut Karbi, nangli to-an nelitum to-an ta Karbi, lasi epi alam itum kachinghonji, kachinghon thekji, kacheraikom thekji aphansi nanglitum aphan neli ahin pen, ba nelitum ahin pen, itum aklim lam-arjan ahin pen sitame nanglitum aphan suri suri ning aklong pen choningri pati krimlo. Labangso alam nanglitum kadokave ta chini thailo mene. Bonsitame neli kaike sitame Facebook le damta, WhatsApp le damta sitame mek angden lahai nangdokok titi ajoinesi pini neli ning kophi-ongsi nanglitum aphan la YouTube along lam-arjan sonsi si nanglitum aphan nangchepaklang, ning oi chepaklang ba ning duk chepaklang sitame nanglitum aphan nangchethan iklo. Ahoklo, neli pen chengloklo, bonsitame Lason lahai ke ning choi me melo, methang apindeng sitame chephangno daklo, emethang alam sitame chephangno daklo, emethang amonit sitame itum chephangno daklo. Nangli ta chini, neli ta chini, kadokave ta chini. Jongsi ilitum pindeng sumpot ta ave, emethang aman ta ave, elam eki ta chepangbola pulotangte itum ke kopilo, itum ke Karbi lo ma kopilo. Itum ke thangta chipudam nolo, nangli mathatha, ba neli ta mathaji, lapen kadokave ta matha nangji labangso aphuthak ke. Lasi korte ingjir majok, majok abang phi abang phu pusita, Karbi lo pulotangte, so Karbi lo pulotangte, ili pi alam chinghonji, pindeng sumpot methang pindeng sumpot chinghonji, longri longpa methang longri longpa chinghonji, lake ilitum arpu do. Lasi korte ingjir atum, ba neli so Karbi do-an, neli ta ning chi-oilo, itum angbong lason nangman, itum angbong si lason chemang, lasi. Nangli ta nang arpu do, neli ta arpu do, ilitum Karbi do-an arpu do, lasi ilitum chijinso ra, methang aphan chijinso ra, methang amonit aphan chijinso ra. Do-an kedo-an ason sitame, ajat pusitame, pindeng sumpot sitame itum phalang nangji nangpo. Ahoklo design kelang he sitame, methang aphan chinghon ra, methang akai aphan chinghon ra, methang akai aphan chinghon ra, itum pindeng sumpot along sitame kaprek kaprek a-design kili kapedaji aphan, lapen lam sitame Karbi alam along, em kengsang alam ba kaprek kaprek alam pajutjedet aphansi nelitum ahin pen, ba sitame nelitum do-an ahin pen sitame chibor-ipon nangpo, lapen chibor-ipon vek nangpo labangso alam abangke. Kali pulotangte mo arnisi ke ilitum ke Karbi pule chipu pusitame, ilitum ke Karbi pusi chipu chotpo, alam si ningje chotpo. Lam kita mo ke ningje thai lo mo ke, lam ki sitame ingpo lapo. Non pen jongsi ilitum ke pangpo pindeng sumpot ta ilitum ke pangpo, lam kita pangpo, rong lo amen sitame itum chepangpo pulotangte, mo arnisi ke itum aphan kesung kum mate keberdet asonsi nangmandet. Si kadokave Karbi arat aphan tame kechoningri pade kring lapen na methang peri pindeng sumpot sitame kachinghon pen kedotang ateng baru nang design klem ta lahai puke nangnelo. Lapen ke lam kaningje, lam kachethan along pusitame Karbi jan pulotangte Karbi, methang Karbi amonit pulotangte Karbi alam pen chingki chethan thek-olo, ahok nangli theklo, one point phit sitame nangli over smart, over smart kalidet pusitame nangli chepaklang nangli. Ke lason ta topic Karbi Anglong along ke, methang Karbi amonit aphan ta mane ke Hindi pen kirong, mane ke Assamese pen kirong, mane abang English pen kirong. Lason pulotangte kopilo, methang Karbi amonit pulotangte, methang Karbi alam pen chingki nangpo, pi alam pen chingki nangpo. Lasi korte ingjir atum, neli lamthe la-ansi kangton-iklo. Nanglitum neli lam arju-ikpo, ba neli lam ajor pi-ikpo pusi nanglitum aphan ta neli ahin pen ning kangsam, ba neli ahin pen ta kachiningri, ba nening chethe ponlo. Lasi korte ingjir atum, labangso alam neli nangthan lake neli ning kere pen, lasi labangso alam aphuthak jongsi kechokche karjuno mate nangtum aphan nangkipu nangnak pulotangte ning oi pen pusitame neliphan ajat nangtum nangpuji sitame comment along nangpu tame, dislike le tekan nangpu nangning dokte pulotangte. Sitame labangso alam arjan kasonse ke neli nanglitum aphan nangkipu kali. Rongker puja pu nangtokdet le, laso pusi neli nangpu, lapu kali, nanglitum aphan neli nangkipu kali, kachethan. Neli ta kechok-o abang kali, neli ta kethek-o abang kali, neli ta kere-o abang kali. Lasi sitame neli ning phophe ongsi, so, chethan prui, ma chethan prui mana so, ning oi nangchepaklang lo lason lasi, nanglitum aphan nangchiningrilo, neliphan nangpi-i, chokchedet pulotangte lasi. Labangso alam arjan ke nanglitum aphan akehingno nangkipu-i, nanglitum asonsi kali, lapen nanglitum aphan aman nangkejoji le nanglitum nang-asonsi, labangso alam nang-asonsi pi kali lasi. Ilitum do-an Karbi Anglong do-an, Karbi amonit do-an, so Karbi do-an, solangdo Karbi do-an, chingrum, chingri pet nang, isi pet nang, ning isi pet nang pusi neli ning aklong pen kapinchong nangtum ning isi dorap pet si kangtung lasi. Nanglitum aphan ta la malomso bai sitame nanglitum aphan nangchethan ningje. To tangte korte ingjir atum, labangso alam arjan ke lapu-an si kangton-iklo, lasi. Nanglitum jongsi ninghang pulotangte neli channel aphan subscribe tekang tha, lapen langmesen pulotangte like tekang tha, lapen comment tekang tha. To tangte korte ingjir, lapu-an si neli lam ington pon-iklo. Kardom. Toi me, thek me. Thek me lo.